Yenge va ntoto, yenge mu zulu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, bana RDC. Bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Afrika mvimba, abana bidesi. Émission Ndinga Mbote 1 yayi ke na kutuba. Ya ke mpangi na beno, leke na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France, na Paris. Bampangi ya luzolo, beto me kuma na ntangu beto bulaka disolo na beto, mpe beto pesasanaka malongi. Nzambi toma kusakumuna beno. Mbote na bampangi nyonso ya bana Matadi, bana ya Kongo Central, bana ya RDC me bakama na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, mpe na Europe. Mu lenda kuzimbakana beno ve. Mbote na ba Ne Kongo nyonso me bakama na Gabon, na Libreville, na Congo Brazzaville, na Pointe-Noire, na Angola de Cabinda au Cunene. Mbote na mama Martha Mayamba na Luanda, mama Sita Bernadette, Fabrice Nikuna, Gisèle Sanga Elisa. Beno pesa mbote na Balbina Manzambi na Boa Esperance na Kikolo, na papa Mena ya mama Pasi na Luanda, mbote na bau, ya me katuka na Papi Mavuzi. Mbote na ingénieur Ruben Mandala, riche mille fois supérieur na Luanda. Mbote na Cantora Joia Santos, mpe mbote na André da Silva wa Bantu Produções. Mbote na Baki Makela Leão do Uíge, nge pesa mbote na Kota Sokolo Mwisi Kimbele, mpe mbote na Irmã Sofia, mu lenda kuzimbakana yandi ve. Bampangi ya luzolo, mbote na bampangi nyonso me bakama kuna na Kinshasa, na Bandundu, ebosi na Kongo Central, na commune ya Matadi, commune ya Mvuzi, commune ya Nzanza, ebosi kuna na Boma, na Ndjimwaka, na Fischer, na Zola Tiaku, na Premier Bassin, ebosi kuna na Muanda, na Ili Mateba, tii na Kimwabi. Beno me bakama kuna na Tshilambanga, na Mayombe nyonso, na Patu, na Lemba. Journaliste Félix Ntedika, mu lenda kuzimbakana nge ve. Mbote na pasteur Théophile Kubala kuna na Cabinda, mpe mbote na pasteur Tose Mvibululu kuna na Nsoyo ya Angola. Mbote na Pichu Tembo, mpe mbote na bampangi nyonso me bakama na Cataracte de Mpozo, Mpalabala i Matadi kwandi. Ebosi kuna na Nkenge, na Ndwizi, ebosi tii na Kasangulu, na Madimba, na Lukaya, na 10 secteur, na Luozi, ba Manianga, na Kinkenge, na Kimbwana, na Kimbenza, na Yanga, na Mafuambu. Mu lenda kuzimbakana beno ve. Beno me bakama na Nkamba, place ya papa Mfumu ya Nlongo, ba kimbanguiste oye. Mbote na bampangi nyonso me bakama kuna na Mbanza Ngungu, ebosi kuna na Kisantu, a Nzadi ya Nkisi. Beno me bakama kuna na Kwilu Ngongo, na Cité Tumba, ebosi na Kama Nteke tii na Kambeto, mu lenda kuzimbakana beno ve. Beno me bakama kuna na Lufu, mama Chantal Manima, Nzambi toma kusakumuna nge. Mbote bampangi ya luzolo na Olivier Kunda na Kinshasa, mbote na bampangi nyonso bakama na Soyo 1, Soyo 2, Soyo 3 na ndambu ya défunt papa Mikalukidi. Beno me bakama kuna na Luangu, na Fwasi, na Kinguvu, na Luangu, ebosi kuna na Pikambie, ebosi kuna na Noki, a Mbengu Mbengu na Matadi. Bampangi ya luzolo me bakama kuna na Afrique du Sud, papa Tembo 5 étoiles, papa Tomba Nkundisa na papa Akuli Mafwila, Nzambi toma kusakumuna beno. Mbote na mama Julie Mafwila, la reine de Paris, nge pesa mbote na ministre, mu lenda kuzimbakana yandi ve. Mbote na mama Rosa ya papa Armand Una, mpe mbote na mama Ange Futi Solange na Anvers na Belgique, nge pesa mbote na papa Peri Mbelani, beau-frère na beto, mpe mbote na mama Bebe Bonze. Mbote na cordon international Guylain Ferro na Mabiala na Mbanza Matadi. Mbote na docteur Chantal Simba, maboko pembe, likambo na moto te, kuna na Belgique. Mu ke na kupesa mbote na mama Miriam Epoba, mama sociale, nge pesa mbote na mama Miriam Mbelolo. Bampangi ya luzolo, disolo me natila beno yau yayi. Bampangi na munu, ya vwandaka na tata mosi, yandi vwandaka kuzonaka kusala ve. Yandi, yandi zona kudia mingi, bampangi na munu, lukoso ya kudia kuluka. kisalu yandi me zaba kaka yawu yayi. Muntu ke débrouiller ke, bampangi na munu, ya ke kento na yandi, yandi bilemba. Nge ke mona kaka ntangu nyonso kaka yandi kubula dame. Nge ke mona yandi kaka na ba groupe kaka kwenda kutongaka bantu bamambu ya buzoba, mambu ya mutindu na mutindu. Kento na yandi ke zabisaka yandi: Bakala, munu kwenda kusosa kisalu. E bosi bana yayi tatu beto me buta, inki façon beto ke kutangisila bana yayi? Nge mosi nge me zaba luzingu ya me kumaka mpasi. Bampangi na munu, yandi ke kuwaka ve kento ka me katuka kuteka. Kento me lamba. Kana yandi ke na kudia vana, oui, nge me tuba patron me vwanda na kiti. Bampangi na munu, kilumbu ya nkaka tata yayi yandi baka kope. Ba me zabisa yandi, yandi kwiza kuzenga matiti, yandi kwenda kuzenga matiti. Yandi kwenda zenga matiti na yandi, bampangi na munu, yandi baka quelque chose. Ntangu yandi me kwiza, bana me zabisa mama na bawu: Eh, mama, papa yandi kwenda zenga matiti, ba pesaka yandi mbongo. E bampangi na munu, place yandi swekilaka mbongo, nge lenda mona yawu ve. Kento me yuvusa yandi: Ah, bakala munu, mbe nge kwenda zenga matiti, pesa quelque chose. Bampangi na munu, makelele me banda na inzo. Yandi banda kufinga kento: Imbécile. Tala kilongi ya imbi lokola montagne ya mpika mbie. Mbala nsuka nge lomba mbongo, esclave pamba pamba, kilumbu ka mosa kudiata nge kwaku. Inzo nge kele kaka ya nge. Bampangi na munu, ya kumaka kuzonza. Kento me tuba: Ah, munu ke lambilaka nge chaque jour. Nge kilumbu nini nge me pesaka mbongo ya madia awa? Et puis ba kuwaka nge que nge kwenda kudia kuna na restaurant. Nge kwenda kunwa café kuna, mais bana nge kwaku ba vanda na kima kudia ve, nge lenda kupesa fifi mbongo yina, beto sumba ata fi dikulu ya nsusu, mu kadingila bana nge. Bampangi na munu, bakala banda kufinga kento. En tout cas, kento ya salaka yandi mpasi, me tuba: Diambu ve. Ukuna nga muntu kana yonzika. Bampangi na munu, bakala yandi me zimbana bamambu nyonso yina. Yandi sumbaka fi ntutu na yandi mosi, yandi kunwa cigarette. Kilumbu yandi kumaka patron na mwa fi mbongo yina ba pesaka yandi kuzengila matiti. Bampangi na munu, kilumbu me landila, bakala yango nzoka nde kuna budila dame. Yandi monaka kento na yandi vana luta na sachet mosi play, yandi me yuvusa mwana: Oh, yina nini beno nata? Me tuba: Ah, bubu beto lamba ngulu. Yandi me tuba: Oui, lokola beto lamba ngulu, beto kudia kitoko. Yandi vwanda nde ve, bampangi na munu, kwenda mona nkundi na yandi, lokola bankundi na yandi ba vana lamba ngombe, oh, beto zenga na kikabudulu. Mutindu kaka ke vwandaka beto kudia ntete na inzo ya beno. Ntangu beto kwenda inzo ya beto diaka beto ke kudia. Bampangi na munu, ba me kudia misuni ya ngani kuna na inzo ya nkundi na yandi na bamisuni. Tala façon ba vana kudundila yawu. Na mfumu ya misuni kutu meso ma sa bwaka yandi. Yandi me tuba: Beto kwenda diaka na inzo, beto kwenda kudia kuna. Ah, nkundi na yandi me tuba: Vingila mu vwata kinkuti. Nzoka nde, bampangi na munu, kento na yandi na inzo, lokola yandi vwandaka na nganzi ya bakala, yandi lambaka ngulu na yandi na, yandi me baka, yandi me tula na nzungu, yandi me nata yawu na inzo ya mama na yandi. Yandi me sa baka malonga yina yandi ke tudilaka bakala na yandi madia, bampangi na munu. Yandi me tula yawu maza ya mpamba. Yandi me tula yawu vana, yandi me tula bifinuku. Yandi me sa tudila diaka na ntutu ya maza ya madidi vana. Yandi me tula na banzalu na nsoma, na mbele. Yandi kanisaka oui, madia ke vana. Yandi ke na kukwiza, yandi ke na kuyimbila muyimbu ya Luambo Makiadi. Bampangi na munu, que makambo ezali minene. Ntangu yandi kukwiza, ba me kota. Yandi me zabisa nkundi na yandi: Si vwanda déjà. Nkundi me vwanda. Yandi me kwenda baka maza, ba me sukula maboko. Bampangi na munu, ntangu kaka bakala me tombula plat, yandi katula kifinuku, maza. Yandi me tuba: Ah, nanga yayi, dilonga yayi maza kusukula maboko. Bia mu zibula. Yandi zibula dia yina kaka, bampangi na munu, maza. Bampangi na munu, bakala me fwema. Yandi me tuba: Mais ngulu yayi wapi ya me kwenda? Bampangi na munu, yandi vérifier banzungu nyonso na inzo. Ata supu kutu ya mpamba kele ve. Mwana me zabisa que mama me kwenda inzo ya nkaka. Bampangi na munu, ba vwanda kaka, ba vwanda ntama mingi ve. Nkundi na yandi me tuba: Oh, bika te kukwenda, wapi madia? Nge na kusakanina munu. Bampangi na munu, bawu zole ba me banda kunwana. Yandi me tuba: Kana bubu madia kele ve, mu ke bula nge. Bampangi na munu, neti kusakana. Nkindu me banda vana. Nkundi na baka dibanga me viser na télévision, télévision me panzana. Na nganzi na, bampangi na munu, nkundi na me bima na nganda, me tuba: Mu ke monisa nge, vingila. Yandi bakala yina baka inti ya fufu. Allez, yandi kwenda kusosa kento na yandi. Ntangu yandi me kuma na inzo ya mama, ba, yandi me mona kento na yandi. Ok, inti mosi ya saka-saka vwanda vana ba ke tutilaka saka-saka na dibuka. Yandi me loza yina ba ke balukilaka fufu, yandi me baka. Ntutukulu yina, bampangi na munu, inti yina ba ke tutilaka saka-saka, me bonza kento na dipeka, bampangi na munu. Kento me bwa na ntoto. Ndambu ya nkaka me baka ota nsingu, kento me piquer crise. Bampangi na munu, mbululu ya me banda kubima. Kento tiku, tiku, tiku. Ba me tuba mwana kento ba fweti zawudisa na hôpital nanga me kufwa, bampangi na munu. Bakala me tina. Nzoka ntangu ba zawudisaka mwana kento yina, na tension montée, ke na vanda tuba diaka ve. Ba kumaka na nzila, ba kidi kuminaka na hôpital ve, mwana kento yango me kufwa. Bantu ya quartier landa mwana bakala yina, bampangi na munu, a me kwenda kubwa na dibulu mosi ya yinda ba vanda timuna samu ba ke sala WC, place ya kubimina kele ve. Ba mana kulozela mabanga kuna ya nene faso ba kufwaka Étienne ya Bible, bampangi na munu. Bakala yina ke na kuboka, beno lemvukila munu, bampangi na munu, ba vondaka yandi. Ba ma fwa kumaka zole, ya kento yina kufwaka, na yandi, kento na yandi. Na yandi mosi bakala. Bampangi na munu, diambu yayi ya pesaka kiadi na quartier, bantu kudila. Police nationale ntangu yandi kwizaka, ba me kwenda kusosa mwana bakala yina, ba salaka kikabudulu, mwana bakala yango sala kutina. Yandi voyager ke na bwala ya nkaka. Mpangi na munu mwana Matadi, bana yina ba bikanaka na mpasi, ba orphelins, nani ke sunga diaka bana yina? Ba kwenda kuzika mafwa yayi. Kilumbu yango mvula vanda noka ya ngolo, kiadi, bampangi na munu. Mwana Matadi, mwana ya Kongo Central, beto sala keba. Kisika nyonso nge me bakama, kwendaka kusambila. Bampeve ya nkaka ke landaka bantu, bampangi na munu, nge zaba yawu ve. Mu zaba ve leçon nini beno me baka na disolo yayi. Nzambi toma kusakumuna beno. Mbote na coordinatrice Ida Nsasa, Dudu Die, Aristide Mavuzi 12 étoiles kuna na Belgique, Euphrasie Nsangu Maria na Luanda, na capitaine Irène Mavuzi. Beno pesa mbote na déclarant Fadidi Sengo Mukana Mbanza Matadi. Mbote na bana nyonso ya Planète des Stars, bayimbidi nyonso ke yimbilaka kintweni, Nzambi toma kusakumuna beno. Mbote na couple Yusimis na Paris. Mbote na président Jacques Mayeko Diando, mbote na président Emigo Nsolani, ya mama Mezeki Nkeba kuna na Bruxelles. Mbote na président Dede Mabiala, mpe mbote na révérend pasteur Kamata Jean-Claude, mu lenda kuzimbakana nge ve. Mbote na papa Pablo Nselele. Mbote na beno nyonso bampangi, bana Matadi, bana ya Kongo Central, bamama, batata, mu zola beno mingi, Nzambi toma kusakumuna beno. Émission Ndinga Mbote, ya me katuka kutuba. Ya ke mpangi na beno, leke na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Kana Nzambi ke zola munu na beno, beto mona ba émission nkaka. Mbote na bana nyonso ya groupe Ndinga Mbote na inza ya mvimba. Bye bye.